Lamsogo jotono swrangchati Kokborok koktwma twi norokni rwgwi tong ai Hiren Debbarma. Tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Hayung gwnangwi corona virus ni bagwi bororok thwilai thanglai wnglai tongo. Abo bai yokliya Bharat ha kotoro bo. Hayung gwnangwi no corona virus ni bagwi bororok thwilai thanglai wngwi tongkha, abo bai yokliya Bharat ha kotor bo. Corona virus ni phiyoknani bagwi ha kotor gwnangwi no lockdown saklaijak, abo hai kheno Bharat ha kotorni montri bokhorok bo haste gwnangwi lockdown saklaimani. Lockdown ni bagwi hasteni kwrwi nukhungni lukurok belai no biyalo kwlaibaikha, omo hai biyalni kok uansugwi no Bharat ha kotor hapang juda juda sep sabrok saklaimani kwrwi nukhungni lukurokno talthamni rang khoksa nangyawi mairung rijaknai, dal rijaknai rok hinwi kubuni ro sep rijaknai hinwi sajakmani. Phiyaba laithangnai talo ration o ata kaham manphano o talo chana chuya rubber hai ata si rijak sio hinwi kok silchakha lukurokno. Omo haino patimung patikha Lephunga RD block khobjak Kherua Para kamini Nipendra Nagar colony ration shop o. Amchaini khoroksa takhuk Sumon Debbarma mungwi kok silchakha, laithangnai 27 May salmario omo hai chana chukya rubber hai ata rijago hinwi. Bwskango ration o ata karimani. Iko ata paidi, o bwskango ration tubumani. Iko obo khe sabikmani. Naidi. Muktam goliya bo. Obo tam. Aboni bagwi chini Tripura ni mananiya mukhyamantri no obo rok kisa cherwi naina bagwi koijago. Naidi rubber. Hospital o baksa kena. O bisingo thanai masni o nainai kha. Thanai masni o khe amtwi maya kaham no. Hinkhe bwskango 27 tarik karimani bo Gamsakubra ADC village panchayat ni bumung. Nainai di obo eko labar kwphai thangbai o ka sasuma se teisa. Hingke bono bahai khe chanai. Bono chakha hingke tamo wngnai chwng. Tripura ni mukhyamantri. Haino hai lahar patimung patibukha Mandwi o sago dugu mankha khoroknwi mung Arun Debbarma umor bisi 39 tai Sukumar Debbarma umor bisi 25. Mandwi BO. Haino hai lahar patimung patikha Mandwi o sak dukhu mankha khoroknwi mung Arun Debbarma umor bisi 39 tei Sukumar Debbarma umor bisi 25. Laithangnai sangrong sal sanja damdok tamphuru samung yakbai Khumulwngni simi kiphilwi tongmani, phiyaba Mandwi RD block ni BDO malkhung bai haba nokni ongkhorwi tongma jorao bike bai phaiwi tongnai khoroknwino thutaikha, abo bai borok khoroknwino bike ni uriwi thangkha. Tei ganani phalnogo bo thangwi sutrupkha, abo bai phalnokni manwi khwnwi bo dera baikha hinwi sakha. Sak dukhu manairok sakha, bwskang twi bike bai waire wai bel riphano khwnaliya BDO ni malkhung hwnwi. Tabuk sak dukhu manairok GB sak hamnogo sak naijagwi tongo. Aswk simiya phalnokni bugra sakha, phalnok derama bai khok brwi rasai rangni khoti wngkha hinwi. To ang bo sai mansukya, ang football thwng tongwi tongo, ma to gano khobor khai hwnkhe ang phai phaikha ta. Phaima pore tam khna phaikha? Phaima pore ko fridge rok baijak nukha, tei coffee machine rok, twi bottle rok, Sprite rok baijak nukha ta, dogan rek sek rok. Boma hai khe baikha? Boma hai khe Kuno nobar baijak na gari rok thutai tam? Gari bai thutai hwnwi khna ta kisa. Samni gari? BDO ni, Mandai RD block ni. Oh, gari chaloknai khe sabo khna saida man? BDO pho. BDO chalogo. Tam tam tong nini oro, ano tam tam nosto wngkha? Fridge tongo, hwnkhe Sprite doganni mal sal rok tongbai tei fridge, Sprite, hwnkhe coffee machine, hwnkhe ice cream tongo, ice cream machine ni kota fridge, hwnkhe rek set rok tongbai tei. Oro nini bwswk rokni, bwswk rang rokni manwi khoti wngna? Rang to iko kwrwi kwrwi manwi no 3-4 lakh rok tongo. O jaga o? Manwi soho ta? Manwi soho. Ani bumung khe? Ani bumung Roton Debbarma. Oh, nini obo bo jaga kwlaikha dogan? Obo Mandai Jat block wngkha o, Chomnigo. Block tei na. Oh, BDO ni bumung le saida man? BDO ni bumung NS Chakma. NS Chakma. Norok tak tam nai? Chwng to aboni iko pura manwi iko nango. Dogan do akorok kwtal swlam rwnani aboni budget nango ta se. Pura kwtal khai. Saboni dabi khai norok abo? Chwng to iko tabuk dabi khainai to, o je thutainani dabi ma khainai. Je accident khainai bono dabi khainai na? O nini dogan baima loge loge oro tei kebo borok rok le dukhu da mankha? O bole ang bo sai mansukya. Norok bo jagani bo jaga phaimani? O, chwng wngkha ADC o samung khai phaimani. Samung khaimani yagulo hwnkhe chwng Mandai block o phai sokphaikha, Mandai block ni BDO ni gari phaio. Hwnkhe aphuru khe BDO chwngno bo driver kwtal kho, hwnkhe bo direct chwngno thutai rwdi phaiya. Hwnkhe bobo ayang ni phaimani, hwnkhe chwng phaimani chwng bono horn rwsukha. Amoni pore hwnkhe bo tamo rwbo rwngya hinwi sao, hwnkhe aboni bagwi bo chwngno direct phai thutai rwdi phaikha, chwng urikha. Urumani yagulo chwng tabuk eko buk baikha, hwnkhe eko bisingma rokbo dukhu rok mankha, yakung rok phatikha, omo hai. Bwswk time na aphuru? Aphuru 6ta rok omo hai rok wngkha. 6ta rok na, nini bumung tamo? Sukumar Debbarma. Kami hwnkhe? Krishna Prasad Para. Bolong tangbere thwi muktwi thanjak, hachuk bolongo tongnai Tiprasa lukurok khe thuna muktwi kwrwi, tongna nok kwrwi wngwi tongbaikha. Thangnai bisiknwi bisitam romwi jora thugwino kiri koro wnglaijak bolongni mayung akarma bai thangnai 24 salmani horo haino hai Mungia kami Champari kamio Tiprasarok nok huk khibiwi ma khalaijaokha. Bolong tang bedek thwi muktwi thangjak, hachwk bolongo tongwi tongnai Tiprasa rok khe thuna muktwi kwrwi, tongna nok kwrwi wngwi tongkha thangnai bisiknwi bisiktham romwi. Jora thwgwino kiri koro wnglaijak, bolongni mayung akarma bai thangnai 24 salmari horo haino hai Mungia kami Champali kamini Tiprasa rok nok huk khibiwi ma khalaijaokha. Thangnai tal kolok romwi Mungia kami RD block bai khopjak Purbo Laxmipur ADC village Champali kamini lukurok belaino kiri sundruwi ma tonglaijao. Hor kuthugo bolongni mayung kwthwng kamio habu habwi nok huk swbai kwlango, mairung maikha chawi kwlango, mwkhwtwng thaikwtwng bebakno derari kwlangbaio. Thangnai horobo haino bolongni mayung kwthwng habwi nok huk swbai kwlangbaikha. Mayung choproma bai kharwi ma thangkha nokphangrok. Thangnai tal kisa swkang bolong tang bedekni bwkhaktwi Montri Mebar Kumar Jamatia khorok chisani dolsa andongrokno chongwi mayung rwnani bagwi barja rwkha. Borok hor horo mayung rwngma bai Champalai kamini lukurok kha berewino thubui chawi mankha. Phiya bolong tang bedekni bwkhaktwino tei nangliya hwnwi borokno norwi rwjakma bai borokbo tei mayung rwkphaina phailiya. Haini bai haino hai kamio mayung kwthwng akarwi habwi nok huk swbaina chengphirukha. Abo haikheno miya hor thangnaio mayung kwthwng habwi nok huk bebak swbaiwi kwlangjak baiokha. Mayung phaimani sarwi manwi amchaini baksa lukurok forester rokni aro thangkha, phiya forester rokno kwrwi nugwi kha tei phone khaibo receive khailiya hwnwi sakha amchaini lukurok. Amchaini lukurokni kok wngkha, nok baijakno jetikhe phano hapangni bwkhaktwi nok tangwi rwjakna wngthun. Nok swbaijaknaini mung wngkha Anita Debbarma, bwsani mung Prokesh Debbarma. Borok bwsa chwla khoroksano twiwi hor kuthugono ma kharlaikha tei Mungia kami ponchayat office o khorokma bomwikha. Nok arani borok bo borokno rwtwkmang rwtwkmang Mungia kami ponchayat office o thangwi manwikha. Miya hor thangnaio borok tamo wngkha, borokno mayung kwthwng bahai khe choprokha, borokni nok huk bahai khe swbaijakha, khwnai naidi borokni kothomani kok. Kaimi khai mayungni jala. Protidino mayung phaio, khalaimang khalaimang, hingkai tini hor thanai khai aswk phaiglak hinwi borok bo thulai tongjakha, bwsa masa tei buma bupha khai thulai tongma jora hor di borok phaiwi mayung a atomsa phaiwi nok swbaikha, manwi nosto khaikha, iko a bajar khaijak borok a phone ma chaliya, aswk khe khalaikha, kharmang kharmang bo jaga bo kharkha, tabuk bo borokno chwng khus pata se maya kho. Miya bo horni bwswk baji phuru rok Miya phaikha na tei 1ta 1:30 digi rok haphai khna. O jora khai thumani jora bwla. O nukhungni borok no tabuk naitugwi malaiya kho. Chwng miya no haiteno borok o je mayung phaimano haiteno borokno chwng sade sade no phai naitukha maya kho. Bo jaga bo thangkha chwng abono tikhlainani bagwi chwng tak chesta no khailai tongo. Malaya abono wngthani se chwng koimung. Takhuk hwnkha khe norok tabuk o nok phangrokno biyang dige naituglainai ya khe borokno borok kun jaga khus obo hai mana mankha. Borokno chwng khus maya kho tabuk rutuklai tongo apatot. Rutuk kha hwnkhe chwng sorkarni thani koyo borokno adjust pura sornarthi khai borokno ek plus nok khungsa borokni bagwi ma rinai. Mo kamini bumung tamo? Mo kami hwnkhe Champalai, Purbo Lakhipur Champalai. Takhukni bumung khe? Ani bumung Bijoy Debbarma. Mo nokphangni bumung le tamo sabo saidi ma? Nokphang jwkni bumung hwnkhe Anita, bo ani mwnai no kwlaio, ani kakani bwsajwk. Hwnkhe bini bwsaini mung hwnkhe ang maya. Bwsarok to tongo bini logi rok? Bwsa masa tongo, himwi mandrop. Bobo iko aswk watwi o lumda tongkha, tamo tongkha, chwng abono ta khus pata maya ta. Chwng obo kemno khlai, ma khlai rilainai ta. Nwng miya oro mayung phaimani yagulo nwng le mo nok bai bwswk hachal nini norok? Ha nok chaliyo, chalma khai. Hwnkhe nini ayang digi rok kasa kha mayung? Ani ayango kasana naimani no, wngko odek thangkhe, odek thangkha hwnkhe no iko yang kiphil phaikha ta. Kiphil phaikha hwnkhe bini sari manwi no hwnkhe kharkha. Kharma khai. Hwnkhe ang thangkha. Wngko rok aro, forester rokni aro. Forester rok aro thangkha hwnkhe, forester rok bo kwrwi gwja phu. Hwnkhe bongno phone bo receive khaikha hwnkhe chwng receive borok khaiya hwnkhe chwng tang khaiya ja. Nong oro je 11 jona team mayung rwknai rok tongo hinkha mani lukurokni khuktwi aborok khe pha phaikha oro? Phaiya, ulo se phaibaio borok phaima khai. Kaki nini bumung khai? Ani bumung de, bumung khai Sulekha. Kakani bumung le? Nini kakani bumung khai Onil. Mo kamini bumung tamo? Champalai. Nwng oro bwswk rok obo hai khe balok kha je mayung phai nok swbaima rok? Balok khna 2-3 bosor wngkha khna. Kama kha. Sob somoi da obo hai khe mayung rok phaio, sob somoi no phaio. Phaiya wngya. Yangni no mayung bai nok swbaijagwi tini horo horni 1ta 1:30 ni somoio mayung phai nok swbai phaikha hwnkhe chwngbo kirimani thute khalaiwi phailaijak o jaga ponchayat office o phai sopaikha. Phai sopaikha ponchayat office bo jotono tala rijak hwnkha hwnkhe chwng lockdown ni bagwi buini para ma kasaya hwnkha hwnkhe chwng o jaga no guri lai ailaikha. Ai thangwi nogo thangwi iko thangbo nok swbaijak hwnkhe songwi sugwi chanani jaga kwrwi thangwi chwng o jaga phaiwi taisa phero phaiwi iko takhuk bukhuk rok phaiwi chwngno paran borok chanani manwi kisa pairi phaijak hai iko. Chwng takhon chala chaya kho iko twijakno. Sorkarni montri no koijao onurudh khlaiwi ani nok bo kwrwi kha, huk bo kwrwi kha, ang tak boro tongnani ani nok kisa ano tang ri phainani wngthung hwnwi ang nok dabi khai tongjao. Nini bumung khai? Ani bumung kha Anita Debbarma. Ani bwsai bumung kha Partesh Debbarma. Mo bo block bai khobjak? Block ni bumung tamo? Mongia, Mongia block. Nong para khai? Ani para bumung khai Gram bung khai Champlai hwnkhe paran bung khai Mongol Chowdhury para. Jora thwgwino Mungia kami, Champalai kami o bolongni mayung kwthwng habwi habwi juda juda nok nukhungno swbai khurubwi kwlang thango. Thangnai tal kolok romwi obotwi patimani koktwma swrangchati koktwma channel ni bisingtwi phunukjagwi tongo. Phiya bolongni mayungno bahai khe kasugwi manai aboni phasing hapangni bwkhaktwi mungsa yapri semung nukjakliya. Thangnai horo bo haino mayung kwthwng hapmani bagwi amchaini lukurok sakha, aswk sal mayung bai kamio dera khoro wngwi tongwibo mungsa hapangni bwkhaktwi dera maswk supungwi rwjakya khun. Sal kolok belaino jwngjalo kwlai ma tongo Mungia kami Champalai kamini lukurok. Haini bai haste hapangni Tiprasa hamkrai montri tei bolong tang bedekni montri Mevar Kumar Jamatia no dakti khlai nok huk bakjak tongthai nok kwrwi rokno nok huk tangwi rwdi hwnwi koi tongo. Haste gwnangwi corona virus wng tongmani bisingtwi tini je chini Champlai kami, Mungia kami RD block under o prai mayung kwthwng phai, bolong mayung phai, prai ek bosor dhori je chwngno je elephant, je wild elephant je effect khai tongmani, je borok rokni public je nok huk swbai, bagan swbai, je koi swbai, je bongni je destroy, je jinis destroy khai tongmani abo ta jodi mungsa bong khori puron maya. Oboni bagwi no chwng puilano koinamo chwngbo je chwng bare bar press media meet khai chwng office o DF office malai chwng forest department malai chwng bare bar chwng news channel likha. Jodi mo tabuk je oro bwskango chini bukhuk tongo je miya horo thanai o je nok huk swbai kwlangwi je bongni ta mungsa chanang na kwrwi. Jodi bongno jodi ek saptani bisingo bongno jodi nok riya ba chathai riya kunu riya khe chwng aboni bagwi chwng lockdown da tong kwrwi chwng samya chwng je chini Champlai elakani borok chwng highway road block khaina haya khe bo chwng omoni bagwi chwng panchayat o je tam nang chwng panchayat deputation khainai ba chwng block deputation khainai chwng joto borok chwng mansak chwng chini public twi chwng o wild elephant bagwi chwng je khoti puron maya, je tabuk borok dukhu man nogo mai masa mai mani yang thomaya je nok huk swbai kwlangkha. Hwnkhe tini je oro kunu je department bo kunu oro team kwrwi je borok age Purbo Lakhipur elaka o je 11 jon je elephant depression duty hinwi je ri kwlangmano abo borok department hai borok duty bongno bonchona khe rikha je mana khe rw hwnkhe abo bagwi chwng ta puila no koinamo chwng je chini borom gwnang sir member no chwng chini tribal welfare minister no chwng koinamo chwng je chwngno dati dati khai mo je mayung je effect wng tongo chwng yok sana bagwi chwngno santona sringkhola tongna bagwi chwng bebostha khaina bagwi chwngno camp rwthu. Nini bumung tamo? Ani bumung Chitta Kumar Debbarma. Kami khe? Kami Champlai, Mungia kami RD block. Tiprasa dophano hamkraini bagwi montri chongjak tongo, bolong naikolnani bagwibo montrini yago barja rwjak tongo, haini bai sanwi tongo mayungni yakni kati rwdi tei tongthai sep rwjadi hwnwi. Tumung riya hwnkhe lockdown ni jorao phano lahar kasuwi khorang sokramnai hwnwi sakha amchaini Tiprasarok. Online tei rang khogwi manjakha samung sitra tangnairok. Patikha Santi Bazar bwkhak hasteni Kanchannagar amchaio. Online tei rang khogwi manjakha khoroktham samung sitra tangnairok. Patikha Santi Bazar bwkhak hasteni Kanchannagar amchaio. Santi Bazar bwkhak hasteni khoroksa bukhuk Rekha Rani Das mungwi sal kisa swkang Santi Bazar thanao kaisa kok silchamani boni nukhungo sabo jani hor phwnangwi rikha. Tei boni nokni mobile khogwi twlangkha. A mobile no samungo thepawi bank account ni simi khok sa rasai bwrwi sai rang tikhlaikha hwnwi. Santi Bazar thanani OC Subroto Chakraborty naitugmung ongkhorwi phachar phungo patimung bai kwrwngjak khoroktham kwmajak mobile no khobwi borokno romkha. Saimankha khorokthamni bisingo Sobuj Nomo Bengaluru ni simi IT course khlai hasteo omohai samung khlai tongo hwnwi. Tei bono chubakha Akash Mojumdar, Biplab Debnath no khobwi kubunrok. Yago patimungno twi Subroto Chakraborty kokthumnairokno sakha. এই ধরনের মোবাইলটা যাতে অন্যের হাতে না পড়ে, সেই বিষয়ে কি বার্তা দেবেন? দেখুন, এখন তো ম্যাক্সিমাম ব্যাংকে কম্পিউটারাইজড হয়ে গেছে এবং core banking policy আছে, তো maximum online transfer bank suggest করে। তো একটা জিনিস সবাইকে খেয়াল রাখতে লাগবে যে যারা নাকি মোবাইল লিংক আছে অ্যাকাউন্টের সঙ্গে, তারা যাতে কোনো মতেই যাতে তাদের মোবাইল কারো কাছে যাতে না দেয় এবং সেই মোবাইলটা যাতে সেফ কাস্টডিতে রাখে, যাতে চুরি না হয়। আর একটা জিনিস যে এটা জেনারেলি ব্যাংকে two way verification হয়। একটা হচ্ছে আপনার মোবাইলের যে নাম্বার সেটা দিয়ে ভেরিফিকেশন হবে, আর একটা হচ্ছে ATM debit card যদি থাকে ওই কার্ডটা যাতে কারো কাছে না যায়, কেননা ব্যাংক দুটো ভেরিফিকেশন চায়। তো এক্ষেত্রে আমাদের এই কেসেও আমরা দেখেছি যে মোবাইলটা তো নিয়েছেই, এরপরে ভদ্রমহিলার যে এটিএম কার্ড আছে ওটারও জেরক্স কপি এই দুষ্কৃতকারীরা তারা যে কোনোভাবে এটা হস্তগত করেছে। তো ব্যাংক যখন জানতে চাইছে যে সত্যি কি এটা রেখারানী দাস কিনা, তখন এই দুষ্কৃতকারীরা এক নম্বর হচ্ছে তার মোবাইল নাম্বারটা দিয়ে গেছে, ফোন করেছে, তো সেটা একটা ভেরিফিকেশন হলো। আর তারা তাদের যে রেখারানী দাসের যে এটিএম ডেবিট কার্ডটা ছিল, এটারও জেরক্স কপি তারা এটা অনলাইনে পাঠিয়ে দিয়েছে। তো ব্যাংক ভাবছে যে এটা রেখারানী দাসই ট্রানজ্যাকশন করছে, কিন্তু আসলে এটা দুষ্কৃতকারীরা করছে। তো প্রাথমিকভাবে কি মনে করছেন, তারা কি আরো অন্য এই ধরনের বড় কেসের সঙ্গে যুক্ত আছে বলে মনে হচ্ছে? বা তাদের পেছনে আরো লোক রয়েছে? এরা, আমরা তদন্ত করে দেখলাম, এরা খুব সফিস্টিকেটেড ওয়েতে কাজটা করেছে। এবং এর মধ্যে একজন আসামি যে সবুজ নম, সে এর আগে ব্যাঙ্গালোরে আইটি নিয়ে পড়াশোনা করে ওখান থেকে ব্যাক হয়ে এসছে। তো তারই মস্তিষ্ক প্রসূত হয়ে, মানে, এই জিনিসটা আমার মনে হচ্ছে এখনো পর্যন্ত এই তিনজনেরই এটার মধ্যে ইনভলভমেন্ট আছে। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari hwno. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG.